102 na FM. Sa vakabula tu yani vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ni sarasara live tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, ka vakabibi ena vuku ni kena dau nanamaki tu na parokaramu vakarautaki oqo na Suru na Belo kei Total Energies, na official energy partner of the Fijian Drua. Totoka vakaoti ni da veisemati tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni veisemati voli tiko mai na live stream mai vanua tani, ni sa bula vinaka, ka vaka kina vei kemuni na luve i Viti ni vakaitikotiko tu e vanua tani, vei kemuni tale ga na luve i Viti ka ni tiko voli mai vanua tani ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka kei na qaravi itavi vakavuli. Ni sa bula vinaka, vakabula tu yani vei kemuni dela ni teveli ni veiqaravi oqo na Viti FM. Vinaka vakalevu sara na kena dau nanamaki tu na parokaramu vakarautaki oqo na Suru na Belo, na veiyakavi taucoko sara mai na veimama ni 4 ki na 5 na kaloko, mai na veisiga Moniti ki na veisiga Vakaraubuka, gauna tale tiko ga ni noda seaua tiko ni noda veinanumi tiko ena sere. Rawa ni na vakau tiko mai na vuku ni veinanumi ena comments, na vanua ga iko sarasara live tiko mai kina qori, na comment toka mai kina ena vuku ni nomuni veinanumi, ka na qai veinanumi tiko yani kina ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni parokaramu vakarautaki oqo na Suru na Belo kei Total Energies, na official energy partner of the Fijian Drua. Namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai oqo, eda na veisemati tiko yani kina ka vakabibi ena vuku ni kena rogoci tale tiko ga na veinanumi ena sere, vei kemuni tale ga na sarasara live tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Nikua eda sa cabe tale tu ga mai kina ka 17 ni siga ni vula oqo June, 2024. Ia sa dina sara ena Viti FM 92.2 na FM ena noda parokaramu vakarautaki se na yaua tiko ni Suru na Belo kei Total Energies, na official energy partner of the Fijian Drua. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni na wekada ka ni sarasara live tiko mai ena neitou Viti FM Facebook page. Sa veisureti tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni vakarorogo voli mai na retio, rawa ni o na sema tale tiko ga ena neitou Viti FM Facebook page ena vuku ni kena saravi live tale tiko ga na noda parokaramu vakarautaki oqo na Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Vakabibi ni noda yaua tiko ni veinanumi ena sere. Vakabula tiko yani ki vei Jess Emma Mule, Miau, sa bula sia. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai kei na nomuni veisemati voli tale tiko ga mai na yakavi vinaka edaidai, ka vakabibi ena vuku ni na kena dau nanamaki tu na Suru na Belo na veisiga Moniti ki na veisiga Vakaraubuka mai na veimama ni 4 ki na 5 na kaloko. Vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ka ni vakarorogo tale tu ga mai ena yakavi vinaka edaidai, vei Marama Tau Mita, veisemati voli sara tu mai Switzerland ena yakavi vinaka edaidai, bula vinaka Marama Tau. Totoka vakaoti ena vuku ni qaravi itavi mai yasana qori, vakabauta o Marama Tau sa rairai sa qai yadra tale tu ga mai ena yaua oqo. Na duidui tale tu beka ga na draki mai vanua tani ka vaka tale ga kina ena noda vanua. O ira toka na qo i tuba, dua na ka na kena via tekivu rugurugu tale tu ga mai se tekivu batabata tale tu ga mai na draki. So igelegele toka na veivunikau i tuba, ka vakabibi na vakilai toka na draki batabata. Vakacava toka na draki mai yasana qori? Vei kemuni na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, sema voli mai, rawa ni o na vakauta tiko mai se draki cava mai yasana qori. Vakacava toka na draki ena yaua oqo? Ka vaka tale ga kina se vei kemuni na wekada ko ni sa qai suka tale tu ga mai qori na cakacaka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara na vuku ni qaravi itavi, na veitabana duidui eso ni veiqaravi voli kina. Sa vagolei tale tu ga yani vei kemuni na vakanuinui vinaka. Vei ratou tale ga na itokani, veinanumi tiko ena sere vei na Mule family e Labasa, Suva kei Amerika. Vinaka vakalevu sara Jess, ka vaka tale ga kina vakabula tiko vei Saula Radidi, veinanumi tale tiko ga ena yakavi vinaka edaidai, bula vinaka mai Hamilton. Totoka vakaoti ena vuku ni nomuni veisemati toka mai Saula Radidi, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni qaravi itavi mai yasana qori. Ka vaka kina vei kemuni na wekada ni vakarorogo voli tale tu ga mai qori se ni veisemati tiko mai na yasayasa vaka-Ra, musucolo vina vei kemuni na marama kei na turaga naita. Totoka vakaoti ena vuku ni nomuni veisemati voli mai ena yasana vakaturaga o Nadroga na Vosa. Colo vina Riki vei kemuni na wekada mai Nadi, vaka kina mai Lautoka, vei kemuni na wekada ena yasana vakaturaga o Ba. Colo vina vei kemuni tale ga na wekada mai Tavua, Vatukoula, kei kemuni tale ga na wekada mai na yasana vakaturaga o Ra, Ara na Yadra. Totoka vakaoti vei kemuni na uraga kei na marama qali, sema voli tiko mai qori, veibulagoci toka mai ena yakavi vinaka edaidai ena yaua se noda parokaramu vakarautaki ni Suru na Belo kei Total Energies. Vaka kina vei kemuni na qai vavarau tu beka qori na suka na cakacaka, vaka kina na kena vavarau tale tu ga qori vei kemuni na vavarau suka tale tu ga mai qori na job se na kena veitabana duidui eso ni veiqaravi voli kina. Au vakabauta sa sega sara ga ni rawa ni qai wawa toka. Sa vinaka sara tu ga qori mo ni suka totolo ga i vale. Me da totolo ni vale, me da lai raici ira tale ga na lewe ni vuvale era tiko voli mai vale. Vei Niko Transi, bora Niko, bula vinaka. Sere ka tarava qori me qai votei ga vei Masilina Naica. Vaka kina vei Pela John Niko, Sere Yana, Ana Vale Masi, dou sa bula vinaka. E Asena kei Mosese, o Niko qo, Niko ga e veinanumi tiko kina e Nukuloa mai Ba. Isa, cola vinaka vei kemudou na veiwekani dou veisamaka toka mai qori e Nukuloa mai Ba, totoka voti. Na duri kina vuku ni dou kena digitaki tiko na biau livaliva. Nomuni sala kakaburaki qo na Viti FM. Ka vaka kina vei Navitalai Seni Vota, Malevani, sa qai suka tu ga qo na job, vakabibi ga vei Alesi. Vinaka vakalevu sara, dou sa bula vinaka na luve i Viti, dou veisamaka voli toka mai qori mai Malevani. Ka ratou vakaraitaka toka mai qo Navi, ni sa qai suka tale tiko ga na cakacaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vuku ni veiqaravi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ka vakabibi tale tiko ga na kena vagolei tiko na veinanumi vei Alesi. Vinaka vakalevu sara. Ka vaka kina vei Joseva Poe, vakabula tiko yani qo i South Coast, New South Wales. Totoka vakaoti, dou sa bula vinaka. Na luve i Viti ko dou veisamaka toka mai qori mai na South Coast e New South Wales, au sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi, vaka kina vei ira tale ga na nomuni veivuvale eda ra veisemati tiko yani ena noda vanua. Ka sega ni guilecavi tale kina vei tinai Billy Jackson, cola vina, veinanumi tiko ga ena sere na vuvale mai Vadravadra e Ba, vuvale nei Aporosa Tora, vata kei ratou i Karavi, vakabibi ga i Karavi, ratou Tai Jale, Tai Buia kei Joape, vinaka vakalevu sara. Vakalevu tinai Billy, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na lewe ni vuvale ena vuku ni qaravi tavi mai yasana oqori. Ka vaka tale ga kina na vakanuinui vinaka ni ka ni siganisucu, vakanuinui vinaka ni siganisucu. Happy birthday vei Saula Radidi, totoka vakaoti. Nuitaka ni o ni na taleitaka tale ga ka marautaka na veika na vakarautaki tiko me baleti kemuni, Saula Radidi. Veisamaka voli tu mai Hamilton ena yakavi vinaka edaidai. Totoka vakaoti na nomuni veibulagoci toka mai na wekada ena kena sara veilavi tiko mai na Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energies, na official energy partner ni Fijian Drua. Ka vaka kina vei Lisa, bula vinaka, veinanumi tiko na sere ka tarava, votei ga vei keitou qo na KBL e Lautoka, na siti kamikamica ni suka, sa dina, totoka vakaoti, totoka vakaoti. Vakacava toka na draki mai na siti kamikamica ni suka mai yasana oqori, Luisa, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Ka vaka tale ga kina, bula vinaka vei kemudou na lewe ni vuvale dou veisamaka toka mai qori mai Nadera, Saimone Manuve, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Eda na veinanumi tale tiko yani ena sere ka tarava qo vei kemuni kece sara na veinanumi toka mai ena neitou kena sara veilavi tiko mai na Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Ka vaka tale ga kina, veinanumi tale tiko ga ki vei kemudou na veiwekani dou veisamaka voli mai qori Rukuruku Levu Village, Nadroga, na Iyalayala House. Veinanumi tiko na sere vei Makerina Malo, Jeuli Toga Malo, Vasiti na Cucu Voli, Laisani Gudru na Cuka, Fulori Gonewai, Seni Falati Gonewai. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara Jeuli Toga Malo na veinanumi toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Ovalili koro mai Ulunda, rua na bea colo vanua. Toso mai, vanua tevina. O Ulusilo Solega na roro, vaduguno au o sorosoro. Varau, vairewa. Toso mai vua na Jemina. Malolo me kulu na darata. Varau. Timi ni vanua me ra boletaka. Na mataivalu ni vanua lawa. Toso mai vua na Jemina. Varau. Vairewa. Dredre malolo me kulu na darata. Timi ni vanua me ra boletaka. Na mataivalu ni vanua lawa. Nomunomu ni siga me na sagita aka. Dre malolo dre, dre malolo dre, dre malolo dre, dre malolo dre. Ka da ka ni veisama tale tu ga mai ena yakavi vinaka edaidai, ka sarasara live tale tu ga mai qori ena parokaramu vakarautaki ni Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Totoka voti ena vuku ni nomuni veinanumi tale tu ga mai, kei na kena vakau tiko mai na nomuni veinanumi, rawa ni na biuta ga mai qori ena neitou comment section ni nomuni sarasara live ena yakavi vinaka edaidai. Vei Lisa, na vakalevu sara na vuku ni nomudou veinanumi toka mai qori, votai tale tiko ga vei kemudou na lewe ni KBL e Lautoka City, kamikamica ni suka, vaka kina vei Simone Banuve, na vakalevu vei kemudou na veiwekani ni vuvale dou veisamaka toka mai qori mai Nadera. Vaka kina vei Niko Tracy, bula vinaka, sere ka tarava qori me qai votai ga mai Nukuloa Ba, vei Velagio Niko e moce tiko ga qo, kei Mosese Niko, se bera tale tiko ga mai na vuli. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na lewe ni vuvale dou veisamaka voli mai qori e Nukuloa mai Ba. Ka vaka kina vei, o, vakaraitaka toka mai o Luisa ni rugurugu tiko na lomalagi ena yakavi vinaka edaidai. Au vakabauta qori vei kemudou na lewe ni crew ko dou veisamaka toka mai qori na KBL e Lautoka na City, kamikamica ni suka. Vinaka vakalevu sara Luisa, ka vaka kina vei Niu Mataiwalu, bula vinaka, na sere ka tarava qori me qai votai ga vei keitou tiko ni qo i Cunningham, vei Setareki, o Lili, Naicheli, vakabibi ga vei tinai Lili. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na lewe ni vuvale dou veisamaka toka mai qori mai Cunningham. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Niu Mataiwalu kei na lewe ni crew mai Cunningham ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu tale ga ena vuku ni kena digitaki tale tiko ga na veilivaliva ni nomuni sala ni kakabra qori Viti FM, me toka ni vuli tale tu ga ni nomuni qaravi tavi mai yasana qori. Tinai Billy Jackson, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, vei Joseva, kei kemudou tale ga na lewe i Viti dou veisamaka toka mai qori mai South Coast, New South Wales. Sega ni guilecavi kina vei Navitalai Senivota, vinaka vakalevu vei kemudou na lewe i Viti dou veisamaka toka mai qori mai Malevani, veinanumi tale tiko ga mai, veinanumi tale tiko ga vakabibi vei Alesi, vinaka vakalevu tale ga ena vuku ni cakacaka dou sa suka toka mai qori na job ena yakavi vinaka edaidai. Vei Saula Radidi, ka vaka kina vei Jess Mule, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena yakavi edaidai. Ka vaka kina Ara na Yadra, Ara na Yadra, marama qali vei Magi, Lesi Kiba, vinaka vakalevu sara ena vuku ni nomuni veisamaka toka mai ena yakavi edaidai. Totoka vou tale tu ga ena vuku ni veiqaravi. Au vakabauta au sa vakanuinui vinaka tu ni dua na veiqaravi vinaka tale ga dou veiqaravi toka kina vei kemudou na noqu uraga kei na marama qali ena yasana vakauraga mai yasana qori. Totoka vou oti ena vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi toka kina ena yakavi vinaka edaidai. Ka vaka tale ga kina vei kemuni ke sa tale ga na veisamaka voli tiko mai na vanua ni qaravi tavi vakacakacaka, na veitabana duidui eso ni veiqaravi voli kina, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara. Ka vakabibi da sa yacova tale tu ga mai dua na macawa vou ni qaravi tavi vei keda na loma ni macawa oqo, e. Ka vaka kina ena vuku ni veiqaravi vei kemuni itubutubu dau ni veisusu, na veiqaravi ni vakavuli. Nodra qaravi vinaka tiko na luveda na qaravi tavi vakavuli. Au sa vakanuinui vinaka tu dua na macawa vou tale ga ni veiqaravi vei ira. Vakabibi na nodra vagolei tiko yani ki koronivuli o ira na luveda. E vaka kina na veisemati tale tiko ga yani vei kemuni kece sara tale ga na wekada rerevaki ni sa vakarau suka toka qori, vei kemuni tale ga na vakarorogo toka mai qori na vanua ni, na loma ni tolili, na vei kemuni kece sara tale ga na draiva ni minivan, minibus, vei kemuni na draiva ni taxi, vaka kina vei kemuni na draiva ni motoka iTaukei, draiva ni basi mada ga, kei kemuni na lewe ni pasidia ni vodo voli tiko kina qori na loma ni lori na keria, vaka kina vei kemuni taucoko sara tale ga na kena pasidia, au sa vakanuinui vinaka kece tu yani vei kemuni. Au vakabauta ni sa na taleitaka tale tu ga na kena toso vinaka tu na qaravi tavi ena siga vinaka edaidai, e. Vaka kina na vei kemuni kece sara tale ga na wekada ni veisemati voli mai qori ena yasayasa vaka-Ra. Vei kemuni marama qali, Magi Lesikibau, au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni marama qali ena vuku ni veinanumi toka mai ena yakavi edaidai kei na qaravi tavi mai yasana oqori. E sa dina sara, totoka vakaoti na kena oya mai vei iratou na Cakau ni Yalo Tarabewa. O ni sa nanuma kece tani kina vakabibi vei kemuni na wekada ni veisemati tiko mai ena kena saravi live tiko na Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Namaka tale tiko mai ena vuku ni otioti ni noda veinanumi ena yau se na parokaramu vakarautaki oqo. Ka da na rogoca tiko ga ni waraka tiko ga na vuku ni tukutuku ni veivoli ni vica toka ga na miniti oqo. Vakanuinui vinaka kece tale tu ga ni vei kemuni taucoko sara ena yakavi vinaka edaidai. Rawa ni na sema tale tiko ga mai na vuku ni nomuni veinanumi, biuta tale tiko ga mai na vuku ni qaravi tavi soti ka dou veiqaravi toka kina mai yasana oqori. Vinaka, vinaka sara vakalevu na vuku ni nomuni veisemati toka mai kei au ena yau oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani dua na itosotoso vinaka tale ga ni qaravi tavi vei kemuni taucoko sara mai yasana oqori. Ka vaka tale ga kina, vakabauta ni na vei ira na gone, ena toka vinaka tale tu beka ga na vuku ni nodra vuli eso na veiyakavi, vaka kina vei kemuni tubutubu dau ni veisusu. Vei kemuni tubutubu dau ni veisusu taucoko sara, na vakalevu sara na vuku ni kena vosoti tiko na tosoi tiko na nodra qaravi tiko na nodra vuli o ira na luveda. E ka vaka kina vei kemuni na qaravi tavi tiko vakacakacaka, vaka kina vei kemuni na veisemati voli tiko mai na live stream. Vei kemuni na wekada mai na noda veiwasawasa kece sara na, ko ni veitikotiko tiko mai ena noda veiyanuyanu vakaPasifika, Toga, Samoa, Vanuatu, Kiribati, Nauru, na Marshall Island, vei kemuni na wekada ni veisemati toka mai Hawaii, totoka vakaoti ena vuku ni nomuni veisemati voli tale tu ga mai na live stream ena yakavi edaidai. Ka vaka kina vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei ira kece sara tale ga na nomuni veivuvale yadua era veisemati tiko yani ena noda vanua. Namaka tale tiko mai na vuku ni otioti ni noda veinanumi ena yakavi vinaka edaidai. Vulu ni June, tiko na ka e lavaki. Aurai mai, aurai yani, daru qai veiwidrivi. Viti FM, e kamica qai kaci. E sa dina sara ena Viti FM, e kamica qai kaci tu ga na vuku ni noda parokaramu vakarautaki oqo na Suru na Belo kei Total Energies. Ena veitokoni vinaka ni Total Energies, na official energy partner of the Fijian Drua. Veinanumi tale tiko yani ena iotioti ni noda veinanumi ena yakavi edaidai ni sa totolo tale tiko ga mai na vuku ni gauna, sa toboki keda koso tale tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Veinanumi tiko ki vei Saimone Banuve, bula vinaka vei kemudou na veiwekani dou veiqaravi tiko na Nadera Kidney Centre. Totoka vakaoti na vuku ni veinanumi toka mai na yakavi edaidai. Ka vaka kina, veivotai tiko vei Vugoqu, sa lesu tale tiko ga kei Vatukoula, qo mai vei Lisa, o kerea me votai na sere vakarautaki qori vei Lisa, veinanumi tiko ga ena loma ni KBL office, totoka vakaoti vei kemudou na lewe ni staff ni KBL office, au sa loloma tu e vei qo a Vatukoula. Vinaka vakalevu sara. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Lisa. Ka vaka kina vei Sema Tuvou, kerekere me votai na luvequ o Wesley Paul Tuvou, lesu tiko mai qo na vuli e Khalsa Guru Nanak College Labasa. Wesley Paul, totoka vakaoti na vuku ni qaravi tavi vakavuli, vinaka vakalevu sara. Vakanuinui vinaka tu na vuku ni macawa tale taucoko oqo se na vu ni veisiga ni qaravi tavi vakavuli. Vinaka vakalevu Sema Tuvou, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vei Jolly Ravituba, bula re, vinaka vakalevu sara. Na sere vakarautaki me qai voti ga kina vei keitou, vei Setareki, Maki kei Jeli, Lilian, sega ni guilecavi kina vei rau na gone tiko mai Cawaira, Labasa, o Kulinio kei Lewa, o Biga vei tinai Lili, qo ga i Kanigema. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiwekani veisemati voli qori mai Kanigema, vei Magi Lesikiba, kerekere mataqali, keitou kerea wale ga e dua na sere o ni a vakarautaka toka qori, me ratou votai wale ga kina o ratou na noqu veitamani, dou sa bula vinaka na veitamani, ena vuku wale ga ni cakacaka keitou veiyawaki tu ga kina vakamacawa. Isa lei, na dodomo ni tu veiyawaki. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou marama qali, vinaka vakalevu sara na veinanumi toka mai, vaka kina vei iratou tale ga na nomu veitamani. Yadra vinaka marama qali, qo ga ia na qele cibi ra vuvale Wairua. Vinaka vakalevu sara, sa veinanumi tu yani vei kemudou na vuvale Wairua. Vinaka vakalevu tale ga na vuku ni nomudou veisemati toka mai, Simeone Nawawa. Vaka kina, buli tale tiko ga qo na Roji mai Veimagi. Mai vakayakavi totoka vakaoti na vuku ni vakayakavi totoka sa vakarautaki toka qori. Mai Era vakayagataka tiko ena loma ni vuvale. Au a diva wale ga. Kevaka wale ga meu lewa na qai, me a se kua ga. Mai vei Magi Lesi Kiba, ni sa nanumi tale tu ga yani vei kemuni kei na lewe ni vuvale, ka vaka kina vei Seru Mario. Nanumi tiko mai koronivuli ena Sivi Koso Village School, Mario Seru, Miss Lanieta, Miss Miri, kei Mrs Vutevute. Dou sa bula vinaka. Vei kemudou na dau ni veiqaravi na koronivuli qo na Sivi Koso Village School, au sa vakaloloma vakabibi vakayawa tale tu ga yani vei kemudou. Kalougata tale tu ga na vuku ni qaravi tavi, marama qali. Ka vaka kina vei Jope Koroduadua, votai mai o Ana, o Koini, o Moana Nakelo kei Luisa Koroi mai Amerika. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sarasara live tiko mai, au sa vakanuinui vinaka kece tu yani vei kemuni taucoko, sa veinanumi kemuni tale tu ga yani ena yakavi nidai ena vuku ni noda iotioti ni veinanumi ena vuku tiko ga ni parokaramu vakarautaki na Suru na Belo kei Total Energies, official energy partner of the Fijian Drua. Nomuni toka dau ni veiqaravi, Lela Rokucula.